kos bon ta bin den bòter chikí. Asina ta, no laga e Morris Garage MG tres Hatchback su size stroba bo di mira kiko tur e tin di ofresé. E MG tres Hatchback tin un next generation design ku ta refreshing, e tin personality i hopi style. Su signature London Eye headlight, su clean lines te na su sinku porta, e hatchback espasioso ta demandá atenshon di paden i pafó. Easy on the eye ku su European style interior, elegante, moderno. Anto asina bòl mane bo ta mir'é? Tur bista ta riba dje. Yama 462 7444 òf email sales at starcuracao dot com. Otro aña ku Dios ke, sigur ku nos lo pasa Pasku huntu. Euro dushi. Ey, ki bo ta hasi kedena? Hesus, señora, ta Pasku. Regalo m'a trese. E Pasku aki ku Flow, un regalo ta trese hopi mas! Haña un hybrid mobile plan pa djis 67 cincuenta pa luna i un tablet òf smartphone gratis ora bo bundle bo internet ku bo mobile. Plus un chèns pa gana un di e tres gran premionan! Pa e mihó dealnan di Pasku, registrá online via discoverflow.co òf bishitá nos den tienda awe mes. Término i kondishonnan ta aplikabel. Feliz nochi y bon bini un bes mas den otro edicion di Noti Ex Estelar. Awe ta djarason 23 di november y mas cu claro nos ta Kargá ku notisia. Entre otro. CMC a presentá su relato anual awe i alabes a reakshoná riba ekspreshonnan di Promé Minister. Polis ta buskando un hobensita di diestres aña ku a bai fo'i kas. Tambe kasonan den korte, entre otro estafa dor di un eks-trahadó di SOAW. Sendementu di lusnan di Pasku ta start mañan den sentro di siudat. Banda bou ken nan biblioteka i tambe podi. Tur esaki i hopi mas. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku e promé informe ofishal. Hobensita di diestres aña a sali su kas ayera i no a regresá. Polis ta pidi su búskeda. Nos kolega Valeska Diaz tin e detayenan. Polis ta pidi búskeda di e hóben Tishandra Virginia Martina, nasé na Kòrsou di diestres aña di edat. Djamars 22 di novèmber, alrededor di mitar di kuater dje tardi, e hóben aki a sali su kas na Weg Groot Sint Joris i no a regresá. Tishandra tin e siguiente deskripshon, haltura un meter sesenta, postura normal, kara oval, kabei e tin peluka di flègtu, Koló di kueru maron, koló di wowo pretu. Na momento ku Tishandra a sali kas, e tabatin un blusa blanku ku pretu i un shòrt floriá bistí i na su pia e tabatin slòf lila. Tishandra su nòmber di kariño ta Chili. Polis ta supliká tur hende ku por duna kualke informashon tokante di Tishandra pa tuma kontakto na number di telefòn nuebe diesshete òf un sero ocho ku ta e number anónimo. I nos ta kontinuá ku un otro tópiko. Direktor di Curaçao Medical Center, Gilbert Martina, awe durante konferensia di prensa a reakshoná riba ekspreshon ku Promé Minister Gilmar Pik Pisas a hasi resientemente. Segun Pisas, hòspital ta práktikamente fayit. E ekspreshon asi dor di Minister Presidente basá si bo wak e sifrasnan, e ekspreshon ta válido, dus nos no ta bai bisa ku esei no ta bèrdat, e ekspreshon ta válido, pero e ekspreshon asi dor ku e ta hasi for di e punto di bista di outoridat di mas alto di Kòrsou, e tin un impakto si. Anto e impakto ku e tabata tini, nos a haña masha hopi yamada di nos proveedornan di kuido, un di nan por ehèmpel a bisa ku nan ta bai stòp di entregá material di kuido i nos mester a buta reunion ku nan pa splika nan ki ta e situashon ku tin un akuerdo entre gobièrnu ku Kòrsou via di Regiegroep pa traha na un solushon duradero. Tambe entidatnan ku ta manda nan pashèntnan pa bin wòrdu tratá akinan, por ehèmpel Sint Maarten, SVZ Sint Maarten, tambe nos mester a splika eigenlijk kiko ta e situashon real i kiko ta e puntonan di akshon ku lo bai hasi. Dus el a trese hopi splikashon ku nos mester a duna na proveedornan di kuido. Pero tambe na aseguradornan, SVZ por ehèmpel, i otronan, nos por sigui òf nos por konfia ku nos por sigui manda nos pashèntnan. I pashèntnan ku ta bini djafó ta trese algu mas entrada pa pashèntnan lokal dor ku tin un diferensia den e tarifanan ku ta kobra. Dus eigenlijk henter e filosofia di hospital ta pa riba término bai generá mas entrada via di laga nos bisa turismo médiko ku lo por bira un pilar ekonómiko Pa Kòrsou, pasobra e pashènt no ta bin su so, e ta bin ku famia, hotèlnan, estadia, etcetera. I n'e momentunan aki, esei ta un parti ku ta difikultá e situashon ku nos ta aktual aden, pero ta un parti si ku nos tin ku traha riba dje, pasobra bo no por keda buta tur e preshon di, laga nos bisa, finansiero riba solamente e finansianan ku pais tin, nos mester generá finansa for di eksterior. Pasando pa un nota positivo nos tin cu sendemento di luznan pa fin di aña ta ranca sali mañan den Parke Wilhelmina. Akinan tambe colega Valeska ta splica di e campaña di fin di aña pa cu sendemento di luz di Pasco. Mañan djaweps ta apertura di temporada Pasco Willemstad. Ta trata di un koperashon entre Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, Ministerio Transporte, Tráfiko i Planifikashon Urbano i Aqualectra. Durante di e anochi lo sende e adornonan di Pasku pa 2022 den Punda i otro banda. E aña aki tambe ta lansa e kampaña di Kòrsou Ban Biba Fin di Aña. Aki tambe ta un organisashon di Aqualectra den estrecho koperashon ku meo i VVRP. Ta trata di un kompetensia ku e meta pa stimulá famianan, gruponan den bario i empresanan pa torna nan kas, área públiko i negoshinan pa fin di aña. Por inskribí no mas lat ku nuebe di desèmber, miéntras ku un ekipo di hurado lo pasa entre dies i bintinuebe di desèmber na e adrèsnan partisipante pa husga kua a sobresalí. I lo tin premionan manera di mil florin, 750 florin i 500 florin pa e kas ku mas a sobresalí. Pa e área públiko tin un suma di 2500 florin ku lo keda entregá na un organisashon karitativo di nan eskoho i pa e empresa ku gana e lo keda rekonosé públikamente. Pues e aña aki lo ta unu di temporada di fin di aña ku hopi lus. Si dado kaso ainda bo no ta sinti ku nos ta den fin di aña, e lusnan di Pasku aki, e dekorashon di fin di aña aki sigur lo laga bo sinti esaki. I nos ta kambia di topiko. Kasonan tratá awe den korte ta di estafa dor di un eks trahadó di SOAW i tambe un hòmber akusá pa bende droga i laba plaka. Kolega Ivo Coran tabata den korte i e tin e siguiente. E akusado Dahl di 59 aña a keda sentensiá ayera na 24 luna di kual seis kondishonal despues ku fiskal a hasi demanda di 40 luna p'e. Dahl tin shete akusashon den su kontra. Ta trata di labamentu di plaka for di diferente outo luhoso ku e tabata tin den su poder. Tambe e ta keda akusá pa poseshon di 2260 gram di mariwana, 203 gram di hash, 3 gram di kokaina, 5 píldora di ecstasy i 1529 mata di mariwana. Despues ku un akusado a benta nòmber di Dahl den un kaso di 900 kilo di kokaina, polis a tene un entrada hudisial na kas di Dahl i a haña tur loke nan a keda menshoná. Durante tratamentu di e kaso, Dahl a bisa ku e droga ku a haña den su kas tabata di un venezolano ku tabata keda einan i a pidié pa ward'é p'e. El a aseptá ku 3 gram di kokaina tabata pa su propio uso i e 203 gram di marihuana ku a haña den kamer di su yu menor tabata pa benta pa na preisnan abou na konosínan. Pa loke ta trata e matanan di marihuana, Dahl a bisa ku ta sobrino di su kasá, ku ta será aktualmente pa poseshon di arma, ta responsabel pa esakinan. Awe durante tratamentu di e kaso, hues a laga skucha e akusado via konferensia di video fo'i SDDK kaminda el a atmití ku e matanan en bèrdat ta di dje i ku Dahl no tin nada di aber ku esakinan. Fiskal a apsolvé Dahl pa labamentu di plaka pero a konden'é pa e droganan ku a keda haña den su kas. Fiskal a pidi 40 luna pero hues a haña esaki demasiado i a konden'é na 24 luna di kual seis kondishonal. Korte a kondená un eks kolaborador di SOAW di 33 aña na 240 ora di trabou mas 12 luna di prizòn kondishonal. E hòmber ta keda akusá di a estafá 140 mil florin di plakanan di fondo di sosten durante e temporada di Covid. El a atmití su kulpa i a bisa ku e sa ku e no a aktua korekto. El a keda deskubrí despues ku doño di un kompania di rijles a bai ku su trahadó pa reklamá ku e trahadó no ta hañando e plaka di luna mas siendo ku esaki tabata e kaso na prinsipio. Esaki a pone ku a bai hasi un investigashon i e personal di SOAW a bin tuma nota ku 20 persona ku mester a haña sèn pero nan number di kuenta a keda kambiá pa number di kuenta di e kolaborador. Pues, en bes di e plaka bai pa e personanan ku na e momento ei no tabata tin trabou, e plaka tabata bai riba vários kuenta ku e akusado tabata tin, manera kuenta di grupo di karnaval i un sentro di bario ku e tabata manehá. E akusado a bisa ku e tabata kue e plaka bou di preshon di su hefe ku ta riba lista polítiko i e mester a hiba e sèn pa e kumpra kos pa traha pakete di kuminda pa parti pa hendenan ku lo bai vota p'e. Polis a interogá e señora polítiko ku a ninga redondamente ku ta bèrdat. Fiskal a haña akusashon probá i a pidi 30 luna di kual 10 kondishonal. Hues den su desishon a kondená e akusado na 240 ora di trabou mas 12 luna kondishonal ku lo keda kologá riba su kabes durante 3 aña largu. Tur esakinan i mas detayes mañan den bo matutino Extra. Relashoná ku e notisia anteriormente ku Kòrsou a logra haña 18.6 mion euro di Union Europeo, a haña mas informashon pa ki meta e sèn aki lo keda usá. Kolega Lucianis Merens ta amplia. Relashoná ku e notisia anteriormente ku Kòrsou a logra haña 18.6 mion euro di Union Europeo, a haña mas informashon pa ki meta e sèn aki lo keda usá. Ministerio di Asuntunan General a informá ku Kòrsou lo usa e suma, un total di 35 mion florin, pa por invertí den un sistema nobo di purifikashon di awa i pa aktualisá e instalashonnan aktual. Aktualmente na Kòrsou tin un total di tres instalashon di purifikashon di awa ku ta situá na Kwartier, Klein Hofje i riba e vlakte na Hato na altura di Tera Kòrá. Mayoria di awa di kloaka ta bai pèrdí unda ántes tabata shut. Aparte di esaki, den área di Playa Canoa i tambe pariba di Brievengat, trùknan ta bai depositá awa shushi ku nan a kolektá. Di e forma aki, awa di fekalia ta bai den laman sin ku esaki a keda prosesá. Mester bai usa e sèn aki pa e próksimo 6 añanan pa rekonstrukshon òf konstrukshon di instalashonnan nobo. Pueblo di Banda Bou ta hopi preokupá pa e echo ku nan tin añanan ta pidi pa un tiki mas atenshon. Esaki, segun señora Noralyn Mongen di VIBA, kende ta splika ku un di e puntonan ta entre otro ku Banda Bou no tin un biblioteka i tampoko un sentro deportivo. Tin hopi aña ta pidi pa tur kos ta huntu bou di un dak. Korekto, esei ta un di e puntonan ku nos a trese dilanti for di tempu ku VIBA a lanta i ku nan a sera e filial ku tabata tin na Barber aki pasobra tabata tin unu. A ser'ele, a bin ku e bibliobus un par di tempu pero despues e bibliobus a daña, dus e muchanan di banda bou a keda asina sin nada, sin aksesibilidat na buki, na formashon, na tur loke ku tin di aber ku e mundu teknológiko tambe, ke mende nos muchanan ta atras tambe riba e tereno ei. Nos ta boga pa un filial, nos ta boga pa un zwembad, nos ta boga pa pista di atletismo, nos ta boga pa masha hopi kos pa formashon integral di nos hóbennan. Manera m'a komprendé señora nan tin años ta kanta riba esaki, no ku e gobièrnu aktual pero gobièrnunan di turno tambe. Nan a yega di traha un plan pa ku esaki? No, semper ku nos sinta, manera mi ta bisa, na mi kas mi tin mas tantu dokumento i nótulonan di reunion di VIBA ku mi tin kosnan di mi mes. Masha hopi reunion, masha hopi sintamentu, ni unu no ta bisa, awel esaki ta e plan. VIBA a trese padilanti un plan den sentido di un gebou kaminda ku nos tin diferente entidat di gobièrnu i partikular laga nos bisa huntu na manera ku e hende ta yega un kaminda e ta hasi tur su nesesidatnan òf tur loke e tin mester na esun espasio ei. E nan dòkter, fisioterapia, skuchami, whatever, tur kos huntu bou di un dak. Pero nada no a kristalisá te na e momentunan aki. Un poli tambe ta importante pa tin na Banda Bou, di moda ku si algu pasa mes, por stabilisá e pashènt for di einan i despues bai hospital kuné. Esaki, segun señora Mongan, a kosta hopi bida, pero tòg tiki tiki mas i mas hende ta mudando pa pabou. Esaki ta kosta trankilidat ku tin na Banda Bou. Un apelashon ta pa tin mas patruya tambe. Pa terminá, Sra. Mongen tambe ta bin riba e echo ku tin añanan ta boga pa un kaminda nobo pa Banda Bou. Esei tambe ta algu ku nos ta boga p'e pasobra bo por bisa ku ok a traha un kaminda, a drecha e kaminda na Tera Kòrá, pero juffrouw ta un desaster e kos ei ta pasobra nan a hasi e kaminda mas mal, a buta kusinchi riba dje, anto E acera ta asina haltu ke men di ku bo no por subi ku bo auto a menos ku si bo ke dal bo auto su tayonan kibra, kibra kos bou di bo auto pa ora ku tin un emergencia pa polis of brandweer pasa bai of of ambulans. Nan no por pasa pasobra e kaminda ta smal. Ata e temporada aki di awaseru ta den un zwembad tur hende tin ku pasa bai pariba pasobra e kaminda ta yena yen yen di awa. Increibel cu den e tempo moderno aki por traha un cos asini lag'e para. Increibel juffrouw, nos no por caba di compronde. Nos ta spera cu awor aki cu nos tin un prome minister cu ta sali for di cuna di Banda Bou, biba den Banda Bou, su famianan ta di Banda Bou, cu nos ta spera cu lo e tin un tiki mas atencion y dedicacion p'e problematiconan cu nos ta biba aki bounan cune y e tabata den varios manifestacion hunto cu Viva, dus e sa nos dolor. Nos ta spera cu den ministerraad e ta trece nan dilanti y por cierto nos a sinta cu cune, nos a sinta cu minister Van Heydoorn tambe tocante por ehempel e biblioteca, dus nan ta na altura di tur e problemanan cu nos tin un bes mas cu nos ta trece dilanti. Nos ta spera cu awor aki si. E gobierno aki cu su curason ta bati pa pueblo, cu e cu e curason ey lo cuminsa bati un tiki mas pa e pueblo di banda bou, pasobra nos no tin casi nada di facilidad aki bou nan. Danki Sra. Noralyn. Ayer anochi Sra. Migarda Martina a presenta su buki The Backbone. Señora Migarda ta mama di Alton Paz kende algun aña pasá a sufri un aksidente i a keda paralítiko te ku dia di awe. E buki ta konta kon nan bida a transformá i kontinuá despues di e aksidente. Alton Paz, yu di outor di The Backbone tambe tin algun palabra. Tabata un dia special pasobra riba 22 di november ta dia cu amo e accidente. Bai di esey ta e fecha cu mi mama scoge tambe pa lansa su buki. Nos por ta wak ta bia achteraf bo ta mira e desaroyonan, oportunidadnan, e e con e historianan ta klop tras di otro pa ke fecha special aki anto ta un dia berdad special. Anto aun mas despues di a lansa buki. Ku nos por wak bek riba e un fecha ku tin hopi mas nifikashon pa nos. Awor ki ta kuantu aña kaba? No di druk ta mi mes aña chèns di kont'é, pero sigur mas ku diestres aña di mi aksidente. Ok. Anto durante e diestres añanan ei bo mama lèterlik tabata e backbone, hè? Si, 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 si. Semper e tabata den, e ta handle kos. Esei ta algu di naturalesa di dje. Semper e cosa ta tras di cortina, no sòru pa cosnan cambia. Ke men semper nos por a conta riba dje pasa datos, si nos a atende cu specialista, si nos a atende cu cosa di fundacion. E ta un hues di lomba pa famia, pa tur e cosnan cu ta parti di dje, no sòru pa e cosnan cambia. Pues ta un honor pa nos por tin den den famia, den organisacion, un bendicion sigur. Un historia sumamente impresionante y emocionante. Gobierno Hulandes ta presenta plan pa alivia presion riba mercado di bibienda. Marco Zandi Willems for di Hulanda tin e detayenan. Gobierno Hulandes a presenta un proyecto cu ta encera, entre otro, construccion di 290 mil cas pa ciudadanonan di edad avansa. Esaki ta forma un parti cardinal di nan plan pa resolve e crisis di bibienda den e pais. Algun sentenar di mil hende, partikularmente di edat di diesocho pa 30 aña, tin difikultat pa por haña kas na Hulanda. E motibu ta skarsedat. No tin sufisiente kaminda pa por biba den e pais. Tin lista di espera di mas di dies aña pa kasnan sosial miéntras ku preis riba sektor privá ta karísimo. E preisnan ta muchu haltu pa mayoria di e asina yamá starters, ku ta hóbennan òf hóbennan adulto ku ta sali for di kas di nan mayornan pa bai biba riba nan mes pa promé bia. Gobièrnu ke aliviá e situashon ku konstrukshon di 290 mil kas pa ansiano, ku no ta kasnan di kuido pero kasnan mas chikitu traha spesial pa hende grandi. Mester konvensé e grupo di mayornan di edat aki, gobièrnu ta bisa, pa nan sali for di nan kas i bai biba den e tipo di kasitanan aki, ku ta mas chikitu i mas adekuá na nan edat i nesesidatnan. Esaki lo resultá den míles di kas di famia ku ta bai bira disponibel pa parehanan ku yu. I e parehanan ku yu na nan turno lo sali for di e apartamentonan i habri kaminda pa starters i studiantenan por haña kaminda pa biba. Asina Minister De Jonge di Bibienda ta bisa e plan nan ke realisá pa aña 2030. Pasando riba e plano internashonal nos tin ku seis persona inosente a bin pèrdè nan bida na momento ku a surgi un tiroteo na e supermarket Walmart den estado di Virginia na Merka. Pa mas detaye nos ta pasa pa nos kolega Lucinis Meres. Seis persona inosente a bin pèrdè nan bida na momentu ku a surgi un tiroteo na e supermerkado Walmart den e estado di Virginia, na Merka. Kuater otro persona ku a risibí heridanan di bala a keda transportá ku urgensia pa hospital pa mas tratamentu médiko, pero esakinan su kondishon ta deskonosí. E persona kulpabel pa e tiroteo horendo aki tabata un eks empleado di e supermerkado i despues di su akto el a suisidá su mes. Ainda ta deskonosí e motibunan dikon e atake aki a tuma lugá. Den un komunikado e presidente merikano Joe Biden a lamentá ku e insidente aki a tuma lugá nèt promé ku Thanksgiving i ku e suseso aki sigur lo afektá ku famianan lo por reuní i sinta kome trankil ku otro. Asina ki nos yega na otro edishon, otro final di un edishon di Noti Ex Estelar. Mas ku klaro, tur e notisianan aki i hopi mas den bo korant Extra mañan mainta. I no lubidá riba nos sita mañan riba e mesun plataforma aki na e mesun orario. Pa ami tabata un plaser informá bo awe tambe. Pasa un felis anochi.